Okay. Igama lakho ngubani? My name is Mashong. Khuluma Eish. isintu, khuluma isiNdebele. Ungubani? Mina nguMashi. Mashi bani? UMashi Maphosa. Mageza wangikhona. Maphosa. Yeah. Uhlezi ulimele unathani la? Abengishayelista. Kuyakubulala phela lokho. Ah, ilokhu ngiphilisayo. Ngiyaxolisa sibili. Mina hayi. Ama-drugs angishaya ama-drugs. I don't do drugs. I know drugs. Ngawashiya kakhulu. I was doing drugs in South Africa. But hayi. Wawuthatha ama-drugs wakho. Heroin, cocaine, crystal. Ngangiwathatha amaningi angikhona. But now, ayi mina ave angisakwenzi lokho. Uwaceleni ukuwathatha? Angisayenzi vele. I-truck engalitsha khathesi. Insango. Hayi. Insango kodwa uyachaya. Yanyazama. Mara lezi ngizijayelile. Manje kuza kubulala phela lokho. Unatha ungadalutanga? Unatha njani? Ngiyakujayela lokho. Unathe njani? Mbona ukunatha ungadaluthi? Udalutha ngani? Ngiyakujayela lokho isikhiwa lokho. Njani? Isikhiwa so. Ah, Nkosi yami. Awuthi phakathi esifubeni. Hayi, ngiyachambijana but hayi. Amprongotsha kotsha. Okay, ezwa. Uzwa njani nxa unganathanga? Ngebe ngabona. Ngebe ngabona emehlweni but angiyabona. So uxolisa futhi abanye ukuthi bechanele le nto angiyenza. Nathi sengiclean. Umbize clean, ngiclean mina. Danko Mr. Ezra. Uyabona emehlweni? Ama glass la ngani ukubona? Ambona. Indawo. Emehlami. Indawo. Kuyakubulala lokho mfowethu. Yekho. Vukwekela. Ngikuse kudokotela. Uyafuna amadokotela? Ngiyafuna. Engihlalela. Manje uthi ungicelile ukuthi ufuna ukukhuluma sengikuvumele phela ukuthi ukhulume kodwa uyafuna usizo. Usizo alifuni. Funa usizo oluningi kakhulu. Labafowethu abanye abacatshileyo futhi banike usizo. Ngiyabonga Msayeza. Amaningi anawo but hayi abafowethu abasizele. Ubona uzakubulala lokho. Uzakubulala. Vele kuza mina ngcono yazikhulumela mina abanye bacatshele. Okay. Ngiyabonga Msayeza.